Hola, ¿cómo va? Bienvenidos a un nuevo vlog. En el video de hoy les voy a mostrar cómo remodelamos nuestro patio para poder hacer una fogata y una noche de juegos mañana con nuestra familia. Así que vamos a ir al Lowe's a comprar cosas que se necesitan para la remodelación. Les voy a insertar una foto acá de lo que sería nuestra inspo y después les voy a mostrar lo que se hizo. Así que nada, acompáñenos a la remodelación de nuestro patio para poder disfrutarlo durante el invierno. Así que vénganse. Ya terminamos de hacer ejercicio y nos estamos yendo al Lowe's. El outfit del día está nublado, supuestamente va a llover, así que nada, camperita rompeviento y nos vamos al Lowe's. Ya llegamos al Lowe's porque necesitamos comprar leña, tipo astillitas para que se prenda el fuego más rápido, así no tenemos que estar esperando 85.000 años. Y también vamos a comprar unos palos para poner unas luces afuera, que ahora cuando lleguemos a la sección les muestro. Pero creo que eso va a ser todo lo que vamos a agarrar para rehacer el patio, porque va a estar lloviendo hoy, entonces no se va a poder poner ni piso ni nada. Así que es al pedo gastar la plata en eso y no lo vamos a poder hacer. Después vamos a ir al Kroger a comprar los malvadiscos y todo eso. Así que bueno, nada. Bueno, al final no pudimos ir al Kroger porque se largó a llover, así que mañana me van a acompañar a terminar de comprar las cosas para la fogata. Pero de cena nos pedimos McDonald's, así que ahora vamos a comer el McDonald's y nos vamos a ver una peli. Así que nada, nos vemos mañana con la fogata y terminar de preparar. Buen día, hoy es sábado, son las 9:20 de la mañana más o menos. Y ahora vamos a ir a comprar las cosas que necesitamos para la fogata de hoy a la noche y a comprar Starbucks para desayunar. Ya llegamos a Kroger. Ya son las 3:30. Ya hicimos ejercicio y ahora vamos a ir al supermercado otra vez a comprar un poco de pollo para poder hacer comida para hoy a la noche. Recién se nos ocurrió hacer comida. Y después vamos a arreglar lo que sería la parte de atrás ahí para hoy a la noche para poder hacer la fogata. Y después les muestro todo lo que compramos para la fogata. Así que vamos al supermercado y a cocinar. Ya llegamos del super. Compramos pollo, papitas, doritos y esas cosas. Así que ahora quien se va a poner todo a cocinar en la cosa esta que no sé cómo se llama. Y vamos a ponernos a hacer lo que es afuera. Así ya queda todo listo antes que lleguen. Quiero también limpiar la casa un poco porque está cochina, así que nada. Y tengo que editar el vídeo para postear mañana. Así que bueno, terminarlo porque ya lo empecé. Así que tenemos que apurar. Y ahora quien se está cocinando le puso una taza de barbecue sauce. Bueno, mezcló estas dos y lo puso acá en la crock top, en la cosa de cocinado lento. Ahora va a hacer va a cortar el pollo. Lo va a echar acá y se tiene que cocinar por 3 horas más o menos, así que se tiene que apurar. Little bit of sugar. ¡Azúcar! Y miel. Nos tenemos que apurar porque tengo que editar el video. Va a tirar caldo de pollo. Yo no cocino, chicos. Mix. Huele rico. Smells good. Le echo esto, paprika, y yo soy la mixy lady. Yo soy la mezcladora. Ajo en polvo. Esto que parece alemán, no sé qué es. Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. No sé. Tiene que estar en no. Mierda. En fuego alto por 3 horas. Pollo. Y ahora nos vamos afuera a poner las luces y a preparar el lugarcito para la fogata. Bueno, ahora vamos a poner la luz así, ahí arriba, para que esta área quede... Uy, está pirado. Para que esta área quede cute. Así que, vámonos.
Voy a ir a buscar las luces. Estas son las luces y con Kenzie estábamos casi seguros que teníamos más de una caja, pero aparentemente no. Que Kenzie ya terminó de poner las luces, así que ahora las va a prender a ver cómo queda. Y así es como se ve. Todavía está de día, así que no se ve bien, así que más tarde cuando ya esté listo de noche les muestro bien cómo queda. Y así es como se ve, con el fueguito. Bueno, ya prendimos el fuego y ahora estamos esperando a que mi cuñada llegue para poder venir acá y estar todos juntos. Bueno, ahora vamos a hacer los malvadiscos. Tengo a mi cuñada que me está apuntando con el flash porque no soy un choto. Así que nada, hay que revivir el fuego y hacer malvadiscos. Yeah. Yeah. No. Gina. Dude, that thing's black. Because you're in the fire. You gotta roast Ya apagamos el fuego, así que ahora vamos a acomodar lo que hay ahí y ya nos vamos a ir a acostar, son las 12 casi, así que nada, a acomodar y a dormir. Under the palm trees in the California sun, sand underneath our feet, the morning's just begun. Voy a subirlos al deck, así puedo terminar de guardar y ya nos vamos adentro, hace mucho frío. Just from the human touch, and now I want more. And now my memory slowly coming back, cracks a smile upon my face, then it all turns black. Something about tonight, now it's gonna be your last. And now my mind is a mess, my heart is pounding fast. Bueno, como vieron, mi cuñado ya se fue, así que nosotros terminaremos de acomodar mañana y ya nos vamos a ir a acostar, que mañana domingo toca domingo de chill, así que nada. Y eso fue todo por este video, espero que les haya gustado, que lo hayan disfrutado. No se olviden de darle like, suscribirse y seguirme en mis otras redes sociales. Así que nada, nos vemos en el próximo video. Chao, chao.